VM. Ŋa a bee ke fiima haraamuriŋo jiibee dammaa ti. Allahu akbar. Walla nte Imam Njai feleŋ sunta, ŋa a bee ke moo le kooma kumoo ti. Walla nte Imam Njai nte feleŋ sunta, ŋa a bee ke moo le dabaroo ti. Ndeysaan. Dindiŋolu be tubaabuduu baloo kono, tubaabuduu kono i be a fo la m maŋ baloo kalaŋo loŋ. Allahu akbar. M baloo be kuliyaariŋ m buloo kono. M baloo be n dimi la. A siyaata a te baŋ na. La ilaha illallah. M buka a loŋ saasaa be ɲaadii le m baloo kono. M baloo kono ka n jani le, m baloo kono ka n dimi le. Walla niŋ Alla m buka suutoo sii noo. N ɲaa ka tara jaariŋ ne, wadda a ka munta ko ali dabari jawolu bula. Ali bula. Ali bula. Muŋ ne dabaroo ti? Man amila salih, wo loŋ ka kuu jawoo ke, ka feere jawoo laa joŋo ye, ka a fo le dabar, tadbir. Ka feere jawoo laa moo ye. Wo loŋ m maŋ lafi kaari ŋa a je a ye ɲaatotaa soto. Allahu akbar. Sunkaroo ko ali ye ali faŋ fatandi wo bee la. Biriŋ moo kooma kumoo ka adamadiŋo tiiɲaa. Biriŋ i la kalaa la le m baŋ. Biriŋ i la kortee la le m baŋ. Foyidaa le m baŋ. Niŋ i ye ɲiŋ bee ke, ite ye ɲiŋ miŋ baara ɲiŋ sunkaroo kono, i be a tara la i ɲaato, yawmal qiyamati. A te baayi la. Luŋo miŋ ye a loŋ ko, la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Miŋ ye a loŋ ko naafulu te moo nafaa la jee, diŋ fuuriŋ te moo nafaa la jee, fo i la baara kendoo i niŋ miŋ taata ate Ala. Allahu akbar. Ali ŋa miira ɲiŋ luŋo la. Wo le a na suukuulaa la ka a fo n ɲe ko, luŋ jaŋ ka luŋ ne saŋ jaŋ, luŋ jaŋ luŋ baayi baloo. Haa. Adamadiŋolu ka luŋ ne saŋ jaŋ, luŋ jaŋ luŋ baayi baloo. A ko salilaa be a la salijii mutoo la, salibaloo be a la jii tuluŋ na. Allahu akbar. N ka a ye, n ka luŋ ne saŋ jaŋ, luŋ jaŋ luŋ baayi baloo. Allahu akbar. Ŋa suukoo fanaŋ noo le waatoo doo. Masha Allah. Haa. Woto moolu ye a loŋ ko, niŋ i ye a je moo be salijii mutoo la, a ka luŋ ne saŋ. Sunkaroo tanoo le mu ɲiŋ ti ko. Aniŋ i la futuu musoo, i niŋ a maŋ ɲaŋ na futuu la de. Tiloo kono. Tilibuloo kono. Bari suutoo, Ala Taalaa ye a dandaa ali ye le. A ko ali ye, nisa'ukum harsul lakum. Ali la musoolu mu ali ye sene kunkoolu ti. Fa'tu harsakum anna shi'tum. Ali taa ali la kunkoo to ko a diyaata ali ye ɲaameŋ. Bari, ali si Ala ɲaasilaŋo soto de. Kooma, daa ti jee. Allahu akbar. Wallahi, moo doo nene ɲininkaa ɲiŋ na. A ko n ɲe ko nte la musoo miŋ be n bulu, moo koyoo loŋ, tubaabu musoo le mu. Alhekatu, Alamaa Ala si yanfoo fo n ɲe. Alhekatu, Alamaa Ala si yanfoo fo n niŋ ali bee. Amiin. A ko musoo ka lafi le, a ye a futuu niŋ kooma la. A ye n ɲininkaa wo la, wo be ɲaadii le, n ko a ye a jawuyaata le. Ala maŋ a dandi kewo ye puru i ye musoo futuu niŋ kooma la. A ye a dandi i ye le puru i ye a futuu niŋ ɲaato la. Woto Alamaa Ala si ɲiŋ kumakaŋo tu n ɲe. Amiin. Woto a haraamuta le fanaŋ sunkaroo kono. Ite maarii, moolu be sundiŋ. Ite maarii be siiriŋ ɲaato, i be domoroo la, i be ɲaawali la, i be kuwolu ke la. I be junuboo dammaa le soto kaŋ. Saayiŋ minnu ye a loŋ ko i ka feere feŋo daa koleyandi duŋ, Ustaz, wo fanaŋ be ɲaadii le? Haa, ala kulli hal, wo fanaŋ mu a fansuŋ bundaa le ti, i ka a fo daamiŋ ye ko bay'u, babul buyu'u. Bundaa miŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu niŋ businessolu la. Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Ala ye halaliyandiroo ke businessoo la le, moolu ɲanta le ka businessoo ke, bari a ye riba haraamuyandi jee le. Riba wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye feŋ taa i ye a ke domoroo to, feŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke wo ti. I maŋ ke suŋ kiliŋ ti. Walla i ye feŋo saŋ feŋ na, i ye a waafi feŋ na miŋ ye a loŋ ko a ye a double siiɲaa fula. N si hakkiloo tu wo to. Exemple o to, sukuru pootoo. Ite be a saŋ na waatoo miŋ na, bootoo to kabiriŋ i ye a calculate. Bootoo wo bootoo, i be 50 kilo ti. Bootoo wo bootoo mu 50 kilo ti. Wo 50 kilo kono, niŋ i ye a konti kilo wo kilo i ka pooti naani le soto jee. Exemple o to. I ye a je le. Saayiŋ wo 50 kilo to, i naata feŋ taa le ite ye wo 50 kilo to. Ka a je ko ŋa a saŋ ɲiŋ nangamu le la. Bari niŋ ite naata a waafi ɲiŋ nangamu la, i la profitoo ɲiŋ be taa la le. I ye a saŋ, a be taata kaaɲaŋ 100 la, misaaloo to, i ye sukuru bootoo saŋ 100 la. Bari niŋ ŋa n na profitoo ɲiŋ laa jee, niŋ ŋa a waafi a be kaaɲaŋ na 50 la le. Wo kaaɲanta. Bari hani de, haa, wo kaaɲanta. Bari hani de, n maŋ lafi 50 la de. N be a lafaa la le fo ŋa 100 soto jee, walla ŋa 200 ɲoŋo soto n na profitoo to. Wo haraamuta le, wo mu ribaa le ti. Bii moolu ka soola kaani munkoolu la le ka a ke i la domoroolu kaŋ. Ite ye taa i la soosoo kono, ite ye taa i ye a je ko kaani munkoo ka darija le, i ye kuruu ɲapee taa i ye a tuu i ye a ke a kaŋ. Wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye haraamoo le ke, i ye ribaa le ke. I ye muruu koteke, moolu la domoroo miŋ ye a loŋ ko duwiliinoo niŋ tulu sewo, tulu see le daa koleyaata duwiliinoo ti. Duwiliinoo 20 litre be i bulu. I ye taa i ye tulu, i ye dulinoo saŋ, a la 10 litre. I ye a soo a kaŋ, i ye a niŋ a mix ɲoo ti. Walla i ye a la 5 litre soo a kaŋ, i ye a saŋ, i ye a mix ɲoo ti. I ye feŋ taa, i ka a fo miŋ ye safale, a ka a wulendi baake le, i ye a ke a kaŋ, i ye a mammandi. I ka a fo moolu ye ko tulu seeloŋ. Ɲiŋ fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko business o to a jamfata le. Woto juloolu fanaalu ɲanta i hakkiloo tu la i la waafiri feŋolu to le. Niŋ a ye a tara ko ite be dankeneyaariŋ niŋ Ala teema la ko, ataaya paketindiŋo, i ka a saŋ 10 dollars le la. Ite la profitoo, i ka a saŋ puru i ye naa i ye a seyiŋ kaŋ waafi. Ite la bonofiisoo mu jee dalasi 2 le ti, wo maŋ jawuyaa. Bari, niŋ i ye a tara i ka a saŋ dalasi 8 le la, ite la bonofiisoo ɲanta ke la dalasi 2 le ti, i ye a ke dalasi 10 ti, wo maŋ jawuyaa. I ye naa a muru i ka a fo dalasi 12, dalasi 13. Baadiŋo, wo jawuyaata le. Allahu akbar. Ntolu jaŋ, n ka jawuyaa ɲoo la waati jamaa le, niŋ sunkaroo ka naa sii. Business feŋo bee, Afrika kono, i ka a bee le lafaa. N be Gambia jaŋ ne kono. Bari niŋ i taata Senegal kono, wolu ka miŋ kumbo, i be a fo la ko hani. Niŋ i taata Guinée Bissau, kunuŋ niŋ moo doo be kacaa la, a ka a fo n ye ko ali sukuroo kii naŋ ntolu ye ko, kaatu ntolu jawoo sukuroo daa buka maa. N ko a ye jaŋ fanaŋ daa be wo le ɲaama. A ko n ye a si ke noo, ntolu la sukuroo feŋ baa ka bo naŋ Gambia le, a daa si sooneyaa jaŋ ti. Woto, niŋ i taata Senegal fanaŋ ɲininkaa, nafse in wolu fanaŋ moolu miŋ bi jee, wolu fanaŋ ka wo kiliŋo le fo i ye. Wolu fanaŋ ka wo kuma kiliŋo le fo i ye. Woto, business laalu, ɲiŋ karoo la i ɲanta ka gaɲee. Ɲiŋ karoo la business laa bee ɲanta ka gaɲee, gaɲee la miŋ ye a loŋ ɲoŋ te a la. Ka baraajoo ɲini. Yoo, niŋ moolu bee ka miŋ ke dalasi 10 ti, ite ye a ke dalasi 8. A ke dalasi 8. Ite boyi la a kono, Ala si barkoo ke i la naafuloo kono, siniŋ saamoo yawmal qiyamati niŋ i futata jee, i si a fo ko alhamdulillah, niŋ ŋa a loŋ nuŋ, n na business o bee ɲanta continuer la ɲiŋ doroŋ ne la. Woto Ustaz, bii n be programme o kumfaa la ɲaadii le? Bii n be a kumfaa la ɲaamiŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko n be yaamaroo le ke la, n be sunkaroo le kono, sunkaroo lafita daajikoo kendoolu minnu la, ŋa wolu taa, sunkaroo ye n fatandi daajikoolu minnu la, ŋa wolu tu jee. Niŋ ŋa wo ke i si a je ko n si kanda ka taa sila kendoo kaŋ. Sunkaroo lafita daajika kendoolu miŋ na, wo le mu i ye tara dinkiraalu to, Alkuraanoolu ka kacaa karaŋ daamiŋ, walla i ye tara Alkuraan kasetolu lamoyoo kaŋ, walla i ye tara Alkuraan videolu juubee kaŋ, walla i ye tara kawandoolu lamoyoo kaŋ, walla i ye tara laariŋ, hani a tara i be laariŋ, i be siinoo la, baraajoo le be i ye. Allahu akbar. Sunnaa la siinoo dammaa, baraajoo le be a ye. Bari n maŋ a fo ko, i ye taa doroŋ i ye i suutoo bee ke i ɲaa la kuu kenseŋo dammaa ti, tilibuloo i ye a bee ke siinoo baa ti puru suutoo i ye a ke baɲilaa le ti. Hani n maŋ tara wo la. N be miŋ na, niŋ a tara suutoo i be Ala batoo le kunna jee, tilibuloo siinoo ye i muta, walla sunkaroo bataa le ye i maa, i naata i la i siinoota, wo fanaŋ bee mu i ye baraajoo le ti. Allahu akbar. Woto sunnaa la siinoo mu baraajoo le ti. Kitaaboolu ye a safee wo ɲaama le, sunnaa la siinoo faŋo baraajoo le. Woto niŋ n be kumoo kumfaa la, n be a kumfaa la ɲiŋ ne la ko n si balafaa soto ɲoo ye ɲiŋ sunkaroo kono. Moolu miŋ ye a loŋ Ala ye i buloo firindi i ye domandiŋ soto. Munnu maŋ a soto, ali i maakoyi. Ali i maakoyi. Niŋ i ye a sadaa je, i ye a baraajoo je i ɲaato yawmal qiyamati, i be a fo la niŋ ŋa a loŋ ŋa n na naafuloo bee bondi ŋa a duŋ ɲiŋ kunna. Woto ŋa wo kata ŋa a bulandi n na kuwolu kono. Ŋa a kata ŋa ɲoo konotodiyaa fanaŋ. I ye moo je siloo kaŋ miŋ maŋ beteyaa, a saba naŋ i ye a yaamari a ye loo sila kendoo kaŋ. I si moo maakoyi noo miŋ wo miŋ na bete maa to, i ye loo, i ye a loo a yoo to, i ye a maakoyi. Inshallah, niŋ wo keta doroŋ, Ala tallaa si hayiroo ke. Woto niŋ n naata futa ɲiŋ dulaa to, n be moo bee tentu la, n be i jayi la, lamoyirilaalu niŋ juubeerilaalu, moo wo moo be daa wo daa, n be duwaa la Alamaa Ala ye a ke ŋa sunkaroo kumaasi hayiroo la, Alamaa tiŋ ŋa a futandi hayiroo kono. A ye cokiŋ bee siimaa baa la aniŋ jaata kendeyaa la. Ɲiŋ televisionoo fanaŋ, duniyaa le be a juubee kaŋ. Ala tallaa, Alamaa moo wo moo ka a juubee, Alamaa Ala ye hayiroo ke ali ye. Muŋ faŋo taa mu fanaŋ, Alamaa sola ɲaato taa la, Alamaa Ala ye hayiroo ke i ye. Fo a ye taa i ke television buŋo ti, Alkuraanoo la horomoo to, sunkaroo la horomoo to, bi jaahi sayyidil wujud. Ntolu miŋ fanaŋ be diyaamoo la, Alamaa Ala si n bee so jaata kendeyaa la, naatoolu bee, aniŋ siimaayaa la, aniŋ harijee firiŋo la. Inshallah, Ala barka. Inshallah. Ustaz ye diyaamoo baŋ, bari hani bii doroŋ ka ɲiŋ kafu jee, wo le ɲiŋ ti ko n be sunkaroo kono, waati doo a ka koleyaa baake le. Niŋ n ko a ka koleyaa, a maŋ ke ustaz doroŋ ti, bari ustaz wo ustaz ye a loŋ, jamaa bi jee a ka koleyaa i bulu le. Anduŋ ustaz be n jayi mu, wo niŋ 100 le mu, wo moolu 100 kono ustaz mu moo kiliŋ ti, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ, a ka koleyaa a bulu baake. Bari niŋ ali hakkili be a kaŋ fanaŋ, n nene ka a fo nuŋ ko karambuŋo be a bulu le, anduŋ a la karambuŋo to i nene ye suuɲaaroo fanaŋ ke jee, wo suuɲaaroo ɲiŋ miŋ sikata jee a siyaata baake le, anduŋ hani bii a juwo maŋ seyi. Bari miŋ fanaŋ ye a la kuriyaa ke, ustaz ko a niŋ Ala le bula, woto miŋ ye a ke, wo be a niŋ Ala le teema. Bari atolu miŋ ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ fanaŋ, ali si balafaa, ali ye domandiŋo taa, ali ka ustaz maakoyi. Hani wo faŋo meela kumoo te, moo naata n kaŋ naa ko n ye ko, ite be kuwolu ke la moolu ye, ite kuu bondi la ɲiŋ noo to baŋ? Haa, n ka a ye Ala de wo le ka kuu ke noo. N ka a ye ko daliiloolu be jee le miŋ ye a loŋ ko ŋa i soto le. Niŋ i ye a ke a maariyo ka kale la, ali haketoo, a buka jalamutoo ke noo, a buka kenetotaa ke noo. N ko bari saayiŋ niŋ ŋa wo ke a la, a maŋ jalamutoo ke noo, a maŋ kenetotaa ke noo, niŋ a faata duŋ? Wo mu ite hakoo le ti. Ŋa moo le faa. Woto n silata wo le la ko nte ye moo le faa. Ate ye nte taroo domo, a ye a laa n na hakoo domo, yawmal qiyamati a ye a landi n ɲaato, wala niŋ ŋa a tu jee to wo ɲaama. Anduŋ wo le fisiyaata a bee ti. Ɲiŋ ne mu kumakaŋo ti. Woto hani bii doroŋ ka a fo moolu ye, niŋ miŋ lafita ka a maakoyi, ka a la karammoo maakoyi, ka a la family maakoyi, wo be beteyaa la baake. Bari niŋ i ye ustaasoolu maakoyi, i maŋ a maakoyi feŋ na, i ye i faŋo le maakoyi. Anduŋ m be daamiŋ fanaŋ, niŋ ali ye a jiibee fanaŋ, ŋa buŋolu le taa, m be buŋo le kono jaŋ, anduŋ janniŋ ka jaŋ decorate, ka programme faŋo ke, a ka koleyaa moolu bulu baake le. Woto a be kuumaa la le puru ɲiŋ kamma la, atolu minnu ye a loŋ ko ali ka n jiibee, ali ye VM International TV, Ala le buloo dundi ali koto. Bari koleyaa miŋ be jaŋ, a semboo warata baake le. Ntolu fanaŋ ka a kata le, n ka tara wulima la duuma, puru n ka moo kuwolu ye sooneeyaa. Woto atolu minnu ye a loŋ ko ali be n jiibee kaŋ, ali lafita puru ali ye nafaa soto jee. Woto ali a kata, ali ye m maakoyi, Ala niŋ kiilaa ye, puru n ka moo ko n fanaŋ ye loo n siŋo la. Ustaas felentiŋ, niŋ miŋ ye a maakoyi ka maani bootoo saŋ a ye, ka sukuru bitoŋo saŋ a ye, aniŋ hani ali maŋ dindiŋo fanaŋ, bari dindiŋolu ka karaŋ daamiŋ fanaŋ, ka jee fanaŋ loo a ye, puru n ka moo ko a ye ke buŋ ti miŋ ye a loŋ ko dindiŋolu be karaŋ na jee, anduŋ i be neemoo soto la jee, wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Orphansolu se laa jaŋ. Ŋa jaŋ ke puru n na orphansolu miŋ be n bulu jee se laa jaŋ. Ali ye a je le. So, a ye jaŋ fanaŋ loo wo le kamma, a loo le puru n ka moo ko a la orphansolu minnu ye a loŋ ko i be a bulu suwo kono jaŋ, puru wolu doolu fanaŋ i se laa soto, ka kuŋo laa soto. Woto moo wo moo ye a loŋ doroŋ i ye dalasi soto, i ye dalasi 2 soto, i ye dalasi 3 soto. Kana a fo ko duniyaa koleyaata, woto domandiŋ ne mu meŋ buloo kono. Niŋ ŋa a dii n te bo foo la le. Niŋ i ye wo ke doroŋ, wo luŋo wo luŋo, wo kodoo be tuloo laariŋ i bulu jee le. Aniŋ siniŋ saama, a maŋ ke baraaji ti. Anduŋ i be taa miŋ saŋ na, a si ke siniŋ saama faŋ, wo faŋo daa si naa kafu. Woto niŋ domandiŋo be i bulu, i ye a dii doo la, i ye a ŋaniyaa, i ye a dii doo la, a loŋ ko Ala be doo le fanaŋ dii la le, miŋ ye a loŋ ko wo le siyaata miŋ ti. Woto hani bii doroŋ ka ali bee tentu ali too niŋ ali kontoŋo la, miŋ ye n muta kuma siŋo la, bii wo le keta Sheriff ti, Sheriff Cham, doolu ka a fo a ye VM2, waraŋ doo a fanaŋ ko n ka jaali de, bari dindiŋyaa le fanaŋ be wo ɲaama, fo n si a damaŋ damaŋ ɲoo fee, Ustaas ye a fo jaŋ ne, a ko n si ɲoo konodiyaa, woto wo ɲoo konodiyaa kono, m bee ka faliŋ wo le ɲaama, ŋa ke moo kendoolu ti, woto moo ka moo dadaa le, anduŋ Kuraanoo fanaŋ ka moo dadaa le, anduŋ Kuraanoo miŋ ka a tinna a ka moo dadaa, wo le miŋ ye a loŋ ko a ka a fo i ye, aniŋ a ka a bondi i ye ɲoo to. Woto niŋ ŋa wolu faŋolu maakoyi, woto ŋa duniyaa le maakoyi, ŋa alikiyaama fanaŋ saŋ. Alamaa Ala ye m bee deemaa, sunkaroo fanaŋ tentunta a kono kayira la, ŋa a baŋ kayira la. Woto m be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Ustaas, m be a fo la abaraka baake. Assalamu alaikum. Peace be upon you. Barakallahu fik. Alamaa Ala ye n niŋ ali joo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا رب لا يضرنا من بجاه من فسبيلنا محمد وآله الكرام وصحبه سادتنا الأعلام. حدك خير، كف أذى من انتمى نظم. كف عنا أذى نظر ومن على دينهم كسر من انتمى المسلمين من عادى كف الله وإن كان حقا أو أذى كد كل فاسق وظالم وكافر من ظاهر وواهم. يا رفيع السماء، يا رب السرابي، يا شمس من مقاييد الورى، الصلاة وأكمل الصلاة والسلام ما دام خير بخير أمة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. آمين. Ɲa wo ɲa, tooɲaa le be labaŋ na. VMTV ko tooɲaa le be labaŋ. A diyaata le, a maŋ diyaa le de, a the best. A be ke la le, a be ke la. Ali sonta, ali maŋ soŋ de, a the best. A be ke la le, a be ke la saayiŋ. VM la kuwolu bee be international le. VMTV kuubaayaata. Saayiŋ i la kuwolu bee be international le. VMTV kuubaayaata, he. Moo ye miŋ fii, wo le, VM ye miŋ fii, wo le ka faliŋ, wo le ka faliŋ, wo le ka faliŋ. Yaara la kuwo bee mana ka le kensenti. A meeta ɲaa wo ɲaa, tooɲaa le be labaŋ. VM, you can watch it anytime on a VM. VM International. Duniyaa bee, ali a lamoyi, ali ye a follow from Facebook to YouTube. Always like, comment, subscribe, and turn the notification bell only on YouTube. Don't forget to like our Facebook page, VM International.